Hola, hola, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Me escuchan? Sí. Toca el micrófono. Bueno, buenas tardes, gracias por acompañarnos, gracias por estar aquí. Hoy cerramos la primera parte de la cuarta temporada de Palabra, Imagen, Escena. Un aplauso. ¡Bravo! Y vamos a cerrar con broche de oro, por supuesto, ¿no? Tenemos hoy a nuestra querida poeta y artista visual venezolana, Paola Assad Barbarino, y a nuestra queridísima también poeta, narradora y gestora cultural, Osiris Mosquea. ¡Bravo! Me sobran noviembre. Así que lo primero que voy a hacer es leer una breve semblanza de Osiris y luego pasamos con Osiris Mosquea. ¿Okay? ¿Sí? Osiris Mosquea es poeta, narradora y gestora cultural. Obtuvo la licenciatura en contabilidad en la Universidad Autónoma de Santo Domingo y la maestría en lengua y literatura española en The City College of New York. Estudió cuento y arte español del siglo XX en la Universidad de La Rioja, España, creación literaria dirigida al mercado cultural y representación y afrodescendencia en la Universidad Complutense de Madrid. Fundadora del proyecto Trazarte Huellas Creativas en Nueva York y coeditora de la revista Trazos, ha sido reconocida con una proclama de la ciudad de Nueva York por su aporte a la literatura, un homenaje especial en la 9ª Feria Internacional del Libro de Escritoras Dominicanas en Nueva York y el galardón La Mujer Alada, entre otros. Su obra figura en numerosas antologías internacionales y fue finalista del concurso internacional de cuentos de Latin American Intercultural Alliance, LAIA. Entre sus libros se destacan los poemarios Raga de Tiempo, de 2009, Viandante Nueva York, de Arte Poética Press, 2013, Una Mujer, Todas las Mujeres, Mi Cielo Ediciones, 2015, México, Desde la Soledad de los Puertos, Proyecto Editorial Achifuria, El Salvador, 2019, el volumen de cuentos de segunda mano, Books and Smith, Nueva York, 2019, así como su más reciente libro, Me Sobran Noviembres, de 2025 en Nueva York Poetry Press. Así es que un aplauso para Antes de que Osiris inicie su lectura, su presentación, vamos a ver un videíto que montamos de parte de Palabra, Imagen, Escena, con todo nuestro amor para ti, Osiris, que sabes que te admiramos y te queremos muchísimo. Eso. María. No, no es María. Ah, ¿no es María? Es Jesús. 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 Presentó. Qué bonito. Qué buena música. Ojo. Ay, ay, ay. Guadín. Ah, mira que está ahí, mira que está ahí. Che, ¿cómo estáis, che?
toda la trayectoria de nuestra querida Osiris. Pero bueno, hoy estamos aquí para presentar Me Sobran Noviembres y yo quisiera leer los blurbs que trae el libro. La urdimbre de estos versos enlaza oquedad, silencio y pérdidas con destellos inesperados de luz. Desde la memoria y la herencia, la autora enfrenta los huecos y los convierte en semilla poética. Me sobran noviembres anticipa ese instante en que la vida, frágil y luminosa, se reconoce en un soplo de cardos dispersos. Esas son las palabras de Silvia Sillera, Nueva York. Este libro propone una travesía transformadora. Sus páginas empujan al lector a desprenderse de pieles, caparazones y máscaras para llegar a lo esencial. Cada noviembre se erige como metáfora de muerte y renacimiento, mostrando que la poesía de Osiris Mosquea deja huellas de revelación y cambio. Esas son palabras de Cristian Fernández Alonso, Sevilla, España. Me sobran noviembres abre un espacio de pausa en la habitualidad. Cada poema se convierte en un umbral existencial donde el lector observa el ser y se reconoce en un universo íntimo y complejo. La obra invita a sumergirse en un viaje filosófico que ilumina la condición humana en cada verso. Antonio Boni, New York. Y para terminar, con Horacio Herrera, Barcelona, España, que nos dice: con un caudal verbal de fuerza y cadencia, la poesía de Osiris Mosquea se afirma en los grandes temas de la existencia. Enfrenta la fragilidad humana con coraje y convierte la palabra en un acto de dignidad. Me sobran noviembres muestra la hondura de una voz que se sostiene con autenticidad y valentía. En esta maravillosa, preciosa edición, muy difícil a veces lograr buenas ediciones, esta es maravillosa. Así es que, mi querida Osiris, el micrófono es tuyo. Respiro, porque lo que Juana acaba de hacer me ha dejado muy sensible. No tengo más que agradecérselo, que yo en asunto de tecnología yo soy una analfabeta y eso no se hace. Gracias a Juana por esto, por el apoyo, Margarita, por el apoyo, por abrirme siempre esta casa, esta puerta, en la cual he estado con esta 3 veces, o sea que ya yo creo que esta es mi casa. Gracias a todos ustedes por estar aquí. Como siempre, mis amigos, los de siempre, los que están y los que no están y me han llamado para excusarse, también son bienvenidos. Sencillamente voy a leer, porque Juana me sensibilizó mucho con la... Es mi culpa. Cosas que hacía tantos años, a mi amado Félix también, en algunos de nuestros antiguos proyectos hace tantos años. De este libro, que es un libro al que le agradezco mucho, porque es un libro que me permitió sobrevivir en una época muy difícil. Yo se lo envié a una amiga y se sensibilizó y el esposo le dice: ¿qué te pasa? Cuando leyó el libro, y ella le dijo demasiado triste. Y cuando me habla, yo digo, esa es una realidad, ¿no? Eso fue un momento de mi vida y eso tuve que dejarlo en el libro, porque si no lo escribo, no pude. Definitivamente no estoy. Yo siento, este libro es todo noviembre, todo tiempo, todo espacio, todo cuerpo. Voy a abrir con noviembre y yo voy a cerrar con noviembre. Siempre vamos a encontrar el mismo tiempo. Han pasado los noviembres. El tiempo todo lo devora en su continuidad, en su autonomía y su espacio.
en ese espacio-tiempo recuperable se han ido quedando mis noviembres. Han pasado los noviembres de estación en estación en su gran hondura, no en su relatividad, la dimensión cósmica, espacio-tiempo y sus múltiples teorías, o su probado ente lógico, matemático, único y continuo. No son las partículas que deja esparcidas, ordenadamente certeras, no es una naturaleza doblada en la luz para luego convertirse en sombra, creación libre, herramienta que se mide en un tic-tac, tic-tac. No es la metáfora, herramienta del poeta, son los noviembres, espacios sombríos que exploran las cosas, que exploran las formas de las cosas, espía de la materia. Son el ajedrez de los noviembres remotos que, tejidos de ausencias y muerte, casi borrado en el horizonte, permanecen como criaturas mágicas encalladas en el olvido. Son los noviembres que pienso tan lejos como alguna vez se quedarán mis ojos, porque los noviembres se han ido en un tiempo que jamás será mío, semejante a los noviembres que siempre han sido solo tiempo. Una pequeña disquisición con mi sombra. Observo mi sombra y pienso en una fotografía. Y esa, mi sombra, es el inevitable borde por donde se precipitan las últimas estaciones. Observo mi sombra y medito. Es una representación, algo parecido a mi cuerpo, muy lejos de la fotografía que pienso. Ella, mi sombra, se precipita, se referencia en el asfalto en una tarde casi difusa, se extravía ajena a mí, trato de seguirla y mis pies se hunden en sus movimientos. Una opacidad envuelve su rostro, no me mira, se extiende y me cubre con su amplio vestido negro, hiede el alquitrán del asfalto y me invita a abandonar mi cuerpo. Necesito algunas explicaciones de mi sombra, pero supongo que ella, al igual que yo, solo se mira en el añejo espejo de noviembre. Paradoja de mi ánimos. Hay un punto que se erige, se proyecta a sí mismo desde mi esfera placentaria, artífice de la creación, lugar y espacio, definitivamente anclado en el punto cero, referenciado en mí. Eje, ego, ónfalo que viaja entre partículas vida, muerte donde gravito, donde soy paradoja de mi ánimos, espacio en que me multiplico, cuando un aire frío y seco cala mi ánima. Yo decía a mi compañero que va a leer este texto ahora conmigo, él va a ser la voz del poeta ausente, que yo me pongo nerviosa y me caen unos sudores que yo no reconozco en mi día a día. Yo no sudo tanto como cuando me subo en esta tarima. Yo creo que la luz también ayuda, pero son misterios. Un diálogo con el poeta. Eres la tierra y la muerte. Tu estación es la sombra y el silencio. Lo sé. Soy un cuerpo en estación. Aprendí a vivir de repetidas ausencias en el foso de la sombra y el silencio sobre un relente de cielo sepultada. También tú eres colina y sendero de piedra y juego entre las cañas y conoces la viña que de noche se calla.
Conozco lo que oculta la noche cuando calla, el espejismo que crece en el sendero que ha marcado mis pisadas, el gemido de la vid en el pezón de la oscuridad que antecede a la vendimia. El dolor, como el agua de un lago, tiembla y te circunda. Hay círculos sobre el agua, tú los dejas desvanecer. Eres la tierra y la muerte. Soy hija del llanto y la ceniza. Alguien me ha convertido, alguien me ha investido como fiera y soplado sobre esta arena, en este laberinto nocturno y decadente, donde la muerte es un beso de exterminio. Tienes el rostro de piedra tallada, sangre de tierra dura. Has venido del mar. El mar, el mar es un espejismo sediento y yo una barca rota que flota sobre él. Soy mineral tardío y hueco, un caracol de sangre escondido en la tierra. Eres como la tierra que ninguno ha nombrado. He sido soplo de olvido, desterrada razón que sin nombre había muere. Bien nocturna en los relojes, por mi voz transmigran las palabras, los signos que se esparcen, que no caben en lenguas profanas. Las mañanas pasan claras y desiertas. Así, tus ojos se abrirán en el tiempo. Oh, el tiempo borrará la nube espesa que me ha enceguecido y en una última noche terrenal y desnuda, libre de sentidos oscuros, veré el matiz de los días perdidos en mi ceguera. El día aún no termina. Llueve y el día aún no termina de instalarse. La ciudad sabe inocular bien su veneno junto a un viento fresco, una nota de jazz o un tibio tarareo de un blues. Hace un poco de bruma, no sé qué hacer frente a todas estas cosas escritas, varadas, esperanza que se abandonan, un chorro perplejo en su caída a un lugar donde siempre llego demasiado tarde. Quizás es lícito arrojar por la ventana todas mis dudas hechas piedra, mi corazón grieta en el aire, en el alevoso aroma de la miseria que emana de este destierro. La noche es un bostezo de la tarde. La noche llega ciega, se cierne sobre mí y contra todo pronóstico me voy quedando en ella. De repente me quedé en la noche, en sus vísperas de añiles, en los celajes que se abren desnudo de asombros en mi cuerpo. Me quedé en sus horas destempladas, justo cuando todos duermen, uno frente a otros, y la noche miente, soberbia, ensombrecida, adyacente a mi piel. La noche, instrumento preciso y certero, me ancla a los cuatro costados del lecho, a los clavos de la cruz de un Cristo que cuelga estoico, moribundo en la pared, indiferente a su propia muerte, a la costra de premura en mis pies, de mis ojos, que contra toda revelación son esgoto de luz desprendido de la insidiosa oscuridad. La noche es un botezo de la tarde, se ensancha y crece, araña sobre mi carne negra y dura, sobre la secreta tibieza de mi sexo y los bordes de este cuerpo que ella conoce de sobra.
repasar el poema que cierra este libro, y antes de leerlo y terminar, debo agradecer a Mar Russo y a su editora, que tuvo la gentileza de hacer la gestión para que este texto estuviera en mi mano. Texto con el que dudé mucho en publicar, que duró mucho por ahí, pero que un día yo pensé que ya era tiempo, que era necesario y que había curado algunas heridas y que ya podían estar en este libro. Mar tuvo la gentileza de acoger el libro en su editora. Me siento muy orgullosa, Mar, y me siento muy agradecida de pertenecer a tu grupo de escritores. Mar no es solamente una editora, Mar es una gestora completa. Es como si fuera una manager. Ella te ayuda a conseguir una presentación, te llama, te ofrece, trata de que tú estés en las actividades y que tu libro pueda circular y que la gente lo lea. Y eso lo agradezco muchísimo, Mar. Gracias por su parte. Y este libro, antes de cerrar el libro, yo quiero leer un poema que se llama Regresaría a la infancia, y lo voy a cerrar. Y como notarán a lo que lean el libro, verán que es un libro en evolución, ¿no? Y que ahora, después de todo, regresaría a la infancia y después cierro con el otro. Regresaría a la infancia como tribus de lluvia en su estación, y mi llanto será un rocío en la mañana, una mirada buscándote en cualquier parte. Mi lengua irreverente, un pasadizo donde finalmente los muertos tienen la palabra, un péndulo hecho de las imágenes que el tiempo ha derramado. Amor puede ser más que una palabra, y el tiempo, araña ciega que conduce del polvo de los caminos a la noche de los cementerios. Regresaría a mi infancia, desnuda entre las azucenas gastadas de mi madre, desde su líquido amniótico, maga superior al misterio que me ha convocado. Regresaré a la infancia, entre noviembre y diciembre, desde la pulpa de una tierra que mira hacia el mar, en una luminosa aldea de domingo, en barro, cántaro, donde volveré finalmente a acurrucarme. El tiempo es una riada furiosa. Ha pasado sobre este ser que solo es una ilusión, que se aniquila, se inventa como una obra de un mobilador genial mezquino. Idea, tiempo, hombre, pretérito, núcleo base de un secreto del que estoy hecha, miga de la que he vivido, de la que no viviré para siempre, momento de rancio tenaz, inmemorables fantasías. Soy la repetición de un ingobernable juego, de un imaginario compuesto de variaciones en que solo soy una tautología, estado primigenio, dinámico e intacto del ser, iniciación de todo. Dios, esencia en que me contengo, principio presocrático, el era y el de Heráclito, tiempo sólido de Murgo, donde se quedarán para siempre todos los noviembres que me sobran.
Wow, Bárbara, mi querida Sí, bravo. Osiris Mosquera, otro aplauso para Osiris, por favor. Siempre nos tocas. Esa es la labor del poeta, tocar, llegar y sobre todo trascender esa voz poética, ¿no? Es una voz poética, tu voz poética es una voz que no se queda hurgándose el ombligo, sino que sale y nos toca a quienes te escuchamos y a quienes te vemos. Así que gracias, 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 mi querido Osiris. Para quienes estén interesados en el libro, ¿lo conseguimos dónde? Amazon. En Amazon, ¿ok? Tengo algunos libros Y también. para quienes estén interesados, que yo sé que hay gente interesada, con Osiris. ¿Ok? Este está exquisito, es un gran poemario, así que no pueden dejarlo pasar. Amazon o con nuestra querida Osiris Mosquera. Gracias, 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 Margarita. Gracias, Osiris, por habernos brindado esas palabras desde la intimidad más dolorosa, y gracias por hacer la poesía. Hoy que celebramos tu obra y nos has llevado en el tiempo, en esos viajes a la infancia, en ese viaje en las profundidades del dolor, porque mientras más hurgamos en ellas, menos doloroso se nos hace el mundo que nos toca vivir hoy. Bueno, ahora tenemos la primicia de esta joyita que hemos encontrado, Paola Azad Barbarino, de Caracas, de 1999. Yo ¡Wow! ¿Estás segura? ¿Estás segura? Calla, Margarita, calla. Bueno, un recorrido. Y la vida en toda esta galaxia es un puntito, ¿verdad? Bueno, Paola es poeta, es artista visual, radicada en la ciudad de Nueva York. Su obra explora el dolor diaspórico y sus transformaciones. Fue finalista del tercer concurso de poesía joven Rafael Cadenas en el año 2017 con su poema El Rapto. Sus textos han sido publicados en Iberoamericanas, 140 poetas latinoamericanas, 2018, y en Ubicuo, también en la publicación de Madrid, 2021. Su primer libro, Todo menos invierno, publicado en 2025, obtuvo mención especial en el Premio Internacional de Poesía Ida Gramco y ha sido presentado en Madrid, en San Juan, en Chicago y Nueva York. En 2026 fue seleccionada como becaria del programa Dreaming Out Loud, otorgado por Penn International, y resultó ganadora de la séptima edición del Premio de Poesía Juana Bergen, DePaul University Chicago, con su poema Canto líquido de la mujer migrante, donde tuvimos la dicha y el placer de verla y de presentar y que reciba ese homenaje. Su trabajo visual y poético ha sido presentado en festivales como Kerouac Festival en New York City, Fuerza Fest, el New York City Poetry Festival de los años 2024 y 2025, celebrado en Governor's Island, y forma parte del colectivo Poetry Fighters, dirigido por Marcos de la Fuente y con sede en el Bowery Poetry Club en Manhattan. Llora todos los libros que dejó en Caracas. Pues aquí la recibimos para que sonría y celebre la vida. Adelante. Bueno, gracias Margarita, gracias Juana, gracias Osiris por este espacio tan hermoso y tan acogedor. En esta primera mitad voy a leer algunos poemas de un manuscrito en el que estoy trabajando, que tiene como título tentativo Falta de Padre, y que la mayoría de estos poemas han sido exploraciones dentro de mis pensamientos obsesivos que me atacan durante la premenstrualidad salvaje. Se entiende. Se llama GBB58P. Durante mi vida en Caracas, papá tenía una Jeep Grand Cherokee 2002, donde me buscaba y me encontraba. Color plata, con cara enfurecida,
Mostraba los dientes como un hurón. Tenía acústica de anfiteatro. En ella dejé la voz cantando The Climb, practicando para un canal de YouTube que no existía, mientras papá me alentaba. Me pedía afinar. Me pedía soltar la voz. Mamá le pegó una cachetada a papá en la Jeep Grand Cherokee, una tarde donde yo no paraba de llorar. Estábamos saliendo del CCCT. Papá se disculpó conmigo por el ruido y el susto. Rodamos montañas, quemamos carreteras. En la Jeep Grand Cherokee, tantas veces escuchando DLG, los dedos de papá golpeando el volante al son de La Quiero Morir. Me gustaban sus manos. De todos los niños de mi salón, mi papá me parecía el más guapo. En esa camioneta nos fuimos hasta Maiquetía. 2 días antes, esa camioneta me recogió frente al obelisco, cuando me despedí de un amor. Teníamos 17 y más nunca nos volveríamos a besar las bocas con 17 años. Desde la ventana del copiloto, la distancia empezó a masticar su imagen. Volvió su cuerpo un garabato que voltea. Vi cómo se le llenaban las lágrimas de ojos y pensé, esta es la última vez que lo veo. Desde entonces, cada vez que veo una Jeep Grand Cherokee estacionada en una acera o dándome paso en la avenida, asumo que es mi infancia, acechándome. Déjame morir atada a mi padre, aun siendo suya. Déjame morir abrazada a él. En mi retorno edípico, lo miraré a la cara para hacerle un último reproche. Padre estaca de manos generosas, estoy cansada de tanta muerte. Todo mi amor ha sido derrota y estamos tan lejos de nosotros mismos. Este es el canto líquido a la mujer migrante. Una mujer migrante cojea. Una mujer migrante se mira al espejo por horas. Una mujer migrante se expone al olvido, guinda las medias donde puede, se seca la cara con papel. Una mujer migrante recuerda como último recurso. Su condición es recordar, su patria es recordar. Una mujer migrante ordena el armario para sentir que algo le pertenece y dobla en la última repisa ropa vieja para donar que permanecerá ahí para siempre. Una mujer migrante toma el vello como bandera, cicatriza sus periodos, piensa que sangrado es una palabra tosca. Una mujer migrante se enrosca en su cuerpo como su propio parásito, se sabe amarga, maldice tener cuerpo, ser contenida en carne, nada más que carne, en su condición de mujer que migra. Una mujer migrante desea ser líquida, escurrirse por los desagües, devaluar el rostro. Una mujer migrante tuvo una bañera amarilla en su infancia, sangre en la nariz, se agota, detesta las rimas, le cuesta escribir, piensa un poco en la culpa. Una mujer migrante llora y pide perdón a su madre. Me pregunto si busco en el amor el país que perdí. Si hay amor, si en el amor hay país. En mis fantasías me enamoro de un hombre y recupero Caracas. Las guarimbas no funcionaron. El gas lacrimógeno no fue suficiente. Cambié una guerra por otra. Me pregunto si busco en el amor un país. El país que perdí, la vida que me arrancaron. Me pregunto si lo que busco en una pareja son 5 años de carrera en la central, la escuela de letras completita, la memoria intacta de mi abuela, los árboles enanos de la avenida Páez. Este se llama Pa.
La ginecóloga me pregunta por qué tiemblo. Eso que tengo tatuado en el brazo es un hueso pélvico. Sí, es una pelvis. La mujer está montada en una danta. Es un mamífero sudamericano. Voy a tocarte dentro. Just a little pinch. Si tensas los músculos, tu útero retrocede y tengo que perseguirlo. La ginecóloga me pregunta por qué tiemblo. Cuando me abre con sus manos firmes como una ostra indefensa en un restaurante de mala muerte, 2 por 1, un tobo de ostras. Tiemblo porque estoy desgarrada y he venido a que me terminen de romper. Doctora, entiendo. Fueron muchos hombres que cuando abrían la boca tenían luces de consultorio, me inspeccionaban, me perseguían. Por eso tiemblo. Se llama Todo el mundo tiene quien le chupe la cuca en el fin del mundo. Y lo escribí un día de estas nevadas bravas que hubo este verano. Verano si estás en el sur. Todo el mundo tiene quien le chupe la cuca en el fin. Ah, bueno, y me sentía sola, obviamente. En medio de la nevada. Por eso es que sale este poema. Bueno, todo el mundo tiene quien le chupe la cuca en el fin del mundo. En 9 horas caerá una tormenta de nieve histórica, o eso dicen. Yo estoy en mi Railroad Apartment en Monroe Street y los árboles amenazan con explotar. Morgan me explica que la melaza se congela. They're full of sap. Sap es una palabra en inglés con mucho eco. Y me imagino los árboles con la melaza endurecida por dentro. Quizás aún tiene una risa muy contagiosa ahí, ¿verdad? Quizás aún se estiraría como plastilina, barrilete de piñata, regaliz de titanes. Explotan como explotaría una botella de agua en el freezer. Decidí faltar mañana al trabajo porque no quiero que un pedazo de árbol o de melaza gélida me abra el cuello. Todo el mundo piensa que el mundo se va a acabar mañana. Cuando le pido un abrazo en voz alta al mundo, siento que al mundo no le importa. Todo el mundo tiene quien le chupe la cuca en el fin del mundo, menos yo. Tan lejos de mis afectos y de los hombres que me hieren, hoy me gustaría uno de ellos, cualquiera. La punta de una de sus lenguas será más que suficiente. Voy a leer algunos poemas de mi poemario Todo menos invierno. Este se llama Me dijo que jamás. Me dijo que jamás cortaría mis alas, porque se enamoró de ella. Era un hombre de palabra. Las voló en pedazos. Las hizo sal y óxido y mosaico. Las comprimió hasta la asfixia. Pero nunca se atrevió a un coito. Me dijo que era por mi bien, porque me quería. Y las heridas, la sangre de mengua, traté de cuidar mis alas, tanto que renuncié a volar, para no arriesgarme a que se las llevara el viento. Como arcilla testaruda, él me dijo que no cortaría mis alas, ni una sola pluma, aunque yo las sintiera como alas de mosca, tan livianas, zumbantes, pegajosas, que no quieren contaminarse de mí. Mis alas moreteadas, mis alas maltratadas, mis alas trasnochadas con fiebre y flema. Entonces me di cuenta que yo no tengo alas, yo tengo puños y pies. Mother tongue. Para mi lengua madre nunca era demasiado el ron. Fue un viaje apretado de Capricornio a Géminis, con una reserva infinita de carbohidratos, olor a fritanga. Era un animalejo vespertino. La esperábamos todos los mediodías como hermanas. Un día no apareció. Le lavé los prefijos, le ajusté los prejuicios, le pedí que más nunca me salivara en adverbios terminados en mente, pero fracasó, rotundamente. Con el tiempo aprendí que a nosotros nos parió un duelo. Mi lengua madre solo me dejó una gaveta llena de óxido
y la aversión a las cacofonías talladas en los hombros. Me recitaba Freud de memoria antes de revolcarse en mi garganta. Cavó una llaga en mi bastardía de donde se adhirió como un parásito. Declaré solo vivir para ella. No le fue suficiente. Huyó en orden alfabético, inteligentemente, para incapacitarme de decirle que era una coño de madre infame. Me comí las letras por gula, por invocarla, y terminé en su rellano un día. No nos reconocimos. La pensé tanto que la perdí. Y encontré en la orfandad algo de que ufanarme. Hoy me tocó la puerta, pero no entendía. Le dije, sorry, nobody's home. Gorgojos. Todavía amo las palabras, masacradas en mi laringe, henchidas en mis alvéolos, como polvo en los labios, haciendo lugar en mi cuerpo trémulo. Dicen, no ha sido voluntaria mi orfandad. Dicen, hoy no fío, mañana sí. Dicen que tengo hongos en los ojos, cataratas en la garganta y que soy muy mala poeta, incluso cuando todavía amo las palabras. No las supe contener ni liberar, entonces me sangran, pero eso las quiero, aunque huelan a cloaca. Me cuesta reparar en mi reflejo, recurrir a la saciedad semántica, la semanticidad saciada, demasiada saciadimánticamente, saciada de toda saciedad. Dicen, anduve por días redondos, redondísimos, amordazada las ideas. Dicen, al lenguaje mal habido, a las palabras nacaradas, dicen, genocidas, calientes como un sexo. En vano tejo mi regreso, hasta que la palabra rompa como un hervor, y suene a guacharaca, sibilancia, estenosis, a crepitar de sauce llorón, que tenga el gorjeo primitivo de colmena enfurecida, de harina que se pudre y gesta sus propios insectos, con un lenguaje tan propio, tan sacro, inefable, que desaparezca para regresar a la llaga de los lugares comunes, a que todavía amo las palabras. En el 2018 escribí este poema. Tenía casi 2 o 3 años de exiliada en ese momento, y dentro del poema sentí la necesidad de gestar mi propia criatura que se burlara de mí y de mi exilio. Este poema se llama El rapto, y voy a pedirle a Medicen Santo que me acompañe con la guitarra y con su voz. Hola. Yo soy el rapto. Tiene 2 epígrafes. Uno es de Wikipedia. Los sátiros son criaturas masculinas. Las sátiras son una invención posterior de los poetas. Y el segundo es, tragedy is a foreign country. We don't know how to talk to the natives. Es hora de asumir mi orfandad, de correrme encima de mi psicosis, de beberme el espejo hasta el fondo, arrugar mucho la cara y pedir otro, de espesar la sangre que se destila sola, sin que nadie la reclame. Esta pobre sátira se burla de mis huesos, de este oficio que me quedó colgando de los codos por no saberlo llevar. A mí, que me arrancaron mi tierra de las manos, y se mofa de mis infértiles intentos de nutrir, no sé, una patria, un huerto,
así sea de níquel. Pero es que no se puede hacer un país dentro de un frasco de compota, un país portátil, creciendo como hongos dentro de estos libros tan viejos, una hemeroteca de hambre, de teselas violentadas, de colores aditivos, o en los pasamanos de las escaleras de este consulado que todos olvidan. Toca largarse, aún con la tierra umbilical clavada en las uñas como mugre. Es hora de aceptar que las líneas de mis manos se quedaron sin futuro, de convertirme en azulejo de profesión para pender poco menos que un reloj y apoyarme un poco, de compartir la cuerda del tendedero con mi propia vanidad, de firmar la derrota con 2 o 3 gotas de tinta que quedaron del viaje, de oír las instrucciones para el olvido en un disco de salsa, porque la trova es de los poetas, pero el cuero es para los sabios. La sátira de mi exilio, de monte y apostilla, se encera los cuernos con cada maleta llena. Reparo la sorna en su voz. Sé que tú no quieres que yo a ti te quiera. Me exilio también de su acoso. Me refugio en las calles de ron, en la carne de los cocos. Hoy no quiero cantarme. Sin embargo, nadie evita el rapto. La bestia me puede. La vida después de los aeropuertos es tan voluble. Y bailamos con sus pezuñas sobre mi memoria en un rito bacanal y caribe. Por tu mal comportamiento te vas a arrepentir. Apunta a la incógnita incólume de mi identidad, a mis documentos hastiados de tanto tachón, a mi prominente falta de jerga, de herencia, de personalidad. Muy caro tendrás que pagar todo mi sufrimiento. Dándole tregua al ruido y arrendando los pulmones. Toca parafrasear al que sabe más por sonero que por diablo, bocetar mi epitafio en la plaquita del buzón, pedirle al cartero un poco de empatía para que me lo deje de llenar con cupones de mierda. Llorarás y llorarás sin nadie que te recuerde, y así te darás tu cuenta que ser paria duele. ¿Trajiste libro? ¿Trajiste? Sí, traje el libro. Okay. Bueno, María. Al final no se dio la modificador, fue igual se escuchó. Sí, se escuchó, perfecto. Sí, sí, sí. Claro que sí, claro que sí, todo, se escuchó todo. Quería más de rapto. ¿Quería? Que ser paria duele. Sí que duele. Por diferentes razones, ser paria duele. Y esa es la historia de la humanidad, digamos, ¿no? Que no ha empezado en este siglo, sino es la historia de la humanidad. Y aquí andamos. Gracias, gracias por tu palabra, gracias Paola, gracias por estar aquí, por esa energía joven, por esa fuerza, por esa vitalidad, por la música. Bueno, te vamos a leer, ¿sí? Vamos a disfrutar esa lectura. Yo solamente te escuché leyendo, pero necesito
profundizar, como todos nosotros aquí. Gracias a todos ustedes, gracias amigos, amigas, amigas por estar, por acompañarnos. Hoy es nuestra última presentación de temporada, avisamos, de temporada. Volvemos en septiembre con mucha fuerza, mucha vitalidad y con muchos deseos de poesía, de música, de arte, bueno, esto es lo que nos salva en este mundo de oscuridad. Agradecemos a todos los que han venido, gracias Paola, gracias Osiris, gracias a ustedes por acompañarnos y gracias a nuestro querido ayudante hoy de tecnología. María vuelve. Mientras José. Bueno, para quienes estén interesados en los libros con Osiris o en Amazon y con Paola. Así es que se entienden con ellas para quienes quieran obtener sus libros. Gracias a Freddy Castiblanco también por siempre ofrecernos este espacio. Y sí, porque tenemos abiertas estas puertas, así es que gracias a cada uno de ustedes y nos vemos en septiembre. ¡Bravo! ¡Bravo!